Buat emak-emak seantero negeri ni, seantero Indonesia, ku omong ke bae, jangan sok kepedean, males bedandan, ngeraso laki ataupun pasangan pacak nerimo apo adonyo. Kamu kiro laki kamu setio? Lanang tu, rato-rato tu galak beselingkuh. Nah, men kamu males bedandan, cak kepedean, ah, biarlah laki aku tu nerimo aku apo adonyo. Aku percayo nian dengan laki aku tu 100%, bahkan 1000%. Cuih! Cuih! Is dah. Dio tu ya asak kemano-mano vicall terus dengan aku. Aku tahu keberadaan dio di mano. Jangan sok kepedean, mati kecantikan, pakam, eh. Kito ni betino, rajin-rajin lah bedandan. Jangan tiap hari make daster yang itu-itulah, daster bolong. Kadang ado yang diiket-iket. Boro-boro nak becantik, tiap hari bau bawang, rai beminyak-minyak. Jingok nak Cik Eka nah. Suri-suri lah cantik, lah be-make up, lipstik tebal, alis jingok nah. Bukan main, kalah Sinchan. Hinggonyo tu jadi betino itu tu cak mano, tunjukkelah aset-aset itu. Sebenernyo betino tu cantik, asak galak bedandan. Nah, dengerlah apo kato Cik Eka, cepetlah bedandan sekarang, mandi, be-make up, wangi-wangi. Hah, dah.